Здравствуйте, сахар сел информационный бирек, кихага сангар часта тахартин сагалдир студия лисис мюнхлени видмане бүгү бериптте кылгастык. Битехик суккадан айдарынан Россияга COVID-19 вирусунан 4216 кейси тулубут. Сахар сел бүгүнкү күнгө 31 кейси COVID-19 вирусунан өлчөтө бигергенне. Битэхик суккадан айдарынан Россияга COVID-19 вирусунан 4216 кейси тулубут. Ордук элбах вирус тарганыта Москва коракка белетенер. Тынчагы сүз кигилдибит. Москва облагыр сүзсе 16, Санкт-Петербурга 204-1. Онтон бүтүн дойдурдан эриге каптар бу жодан сана түрдө хетте тынчага тийди. 400-тен такса кейси орума солуна мантан 4-4 битэхик сукке эгер биз туттар. Үсаңар тынчакыны эмтейтлер. Сахасыринлар боллақы бүйінгі күнгі 111 кей COVID-19 вирусынан ұл жібіта бігергенне, балартан 16 кей түйерен балы хаттан тағысты. Онтон марқағы ұл жібіт жақтар әбей хәтті кейін ұсы түйбіта бұғарылынна, маныққа 1 кей перинатальны кейінгі өлелері білі біт. Онын перинатальны кейіні мұсыстар 19 күн өттен ғымын 3 күнгер дері санитарны растағына саптылар. Олы ноқтан жақталар маңнаги нөмерді медицина кейінгер еттілер, әрдекі біттері чәддік санаторийға көрділер. По Якутску хочу сказать, что у нас, к сожалению, растет количество больных именно от контакта Мархинского, который у нас был обнаружен некоторое время назад. К сожалению, уже в общей сложности 7 человек имеют положительный анализ именно по результатам контактов с этой больной. Больная сама сейчас находится в тяжелом состоянии на аппарате искусственной вентиляции легких. Здесь еще раз хочу сказать, что соблюдение режима самоизоляции, особенности для пожилых лиц, так этому больному у нас как раз 65 лет, было абсолютно необходимым, но, к сожалению, вот именно это игнорирование режима самоизоляции привело к очень плохим сегодня вот результатам и для непосредственно самой больной, ну и для тех людей, которые ее многие навещали как раз уже после вступление в силу режима полной самоизоляции по городу Якутску. Эпидемиология тургунан айтса Николаев корот округтарын онна улус багалыктарын кытта видео сибэхэнан муньяхытта. Месетгер жан тарган итинсеретерга кайда жаналарын белисте саңачақчылары салгы кепсетаққа ылджыбыт жонтон сүз төрді улахан жон хэттета оғоден бұхарда. Кинлертен инфекционный балыхаға жокускай гэхүрбек ки алданга төрдөн бир ленскей гэбез, сунтарги ки бүлүгэ бир мирнеге бир кихи энтенини ахар. Онтон күн бүгін обсерватордарга 230 хэтте кихи сатар манттан сүзчүрбек китте ылджыбыт жон кытта алтыспыттар. 315-хэ атын регионлардан кэлбиттар. Элдархан луз бахалыктарга рафахтавай бөхлөктерге тутуытылар сиддергер контролу күйүрдүн генетте иккине делегер сахасиргер 10-чатан тахса кихи атын субъекттартын кэлбитин бужан каяндааны 14 күн изоляция барыктахтарын сүбелете. Онно бахалыктар сирейп бетине сүгагыт диен баарда. Сәбергіқтатан жаннағыны намыратыйға саңа сол есті тобылдар. Ол бұғырдынан Якутия технопаркқа директорын әбәнен толыра ұчып Петр Габышев, оғы инфекционын клинческі балығатығыр қос сбетесті сәрей маскаларын тіксерді. Вирустан қарыстыр маскалары Инката ден Беларусия компанията тіггер Якутия технопаркқа онлық 10 тыгынчанылла, оны кытары 4 тыгынча избетеге алтырда. Маска түйер қос ұғылар бетес таңастары 3-5 күн болан баран ұларды қасып, онын ковид ұрыны боқсорға көджістеғын балыға клавына бірағын әмтәген чағығар сол бәтші Антон Маскин ұян тұран Якутия технопаркаға мақтанна. Эндікетін маңнық хабанна ақкөмі әлбергер бағадда, респираторны маскалары оғы инфекционны клинческе балығатын үрін қалатын ақтыра кәтектірі. Үйәвлі ұлығыған
Тунзян короттан гуманитарный комбинатный алтонтан тасадях дезинфекционные средства для рентуттулар. Центр болока уехаблюлуха китай народной республики Хэйлунзян провинции Тунзян короттан китта догордусиганы китенчо 15 лет бесситан саглауттара. Коронавирусы рита китай гэр турбут кемигер уехаблюлер 13-тан таса медицинские масканы гитан турдахтар. Онтон билигин олитюе саналаргар кардараларин билерен Тунзян корот салтада улуска алтонтан таса дезинфекционные средства рекомендуют. Бартатюр Алтон Джахак дезинфекция туттулар колордары, он спирт, этиловый спирт, арсеттен бетиттен атылахан кранысалар хабылах болан атылаханнар бихека иттылар. То биге бу дезинфекционные средства бастатан туран обсерватордарга, он отерлтелергер надалахирдерге, тюнгетерге бланнатыбыт. Округ күндүгүн бияка сүйүстөт местелер үйөблүдөгү техникум общежитиетигер обсерватор билимнен турар. Онда сүйүстөт багыс местеге лицей интернат опсайгер эмне үлөбара турар. Ону серге бу билигин өттүн өрүс уалаха буллан өрүсүн органы электерге серакка пабадак да кемигер онда бүрү турбут кемигер икки серге барда түрдүн местеге эмне обсерватор жилер оттура оңолдон билимнен турар. Онан бастапан туранан набарактар, ол кандиттен отерлтелерінен түнгетілдектар. Майдау еретер онның орын тахары кейін елінен барталты үстен тақса оға қабылдан еренер. Білігін ерақ кәлергер тиен білейін үлді, тоқтан тұрар кәмегер. Эбі ерақтан кейінен педагогтары арас технической платформалары туғанан оғылыр дистанционнан еманнан деттен оларын еретерлер. Сегелі кәлер сүрек әкір. Мені сұвайтын бүкілшәтілгі тағадында. Веретерон уран тахаракини хинен улелир эдер техник круго кюренечите Павел Исаков бэхэ сибэснёнгу эсалаячитын көмэтюнен уоту сэпкэ холбурга пайкылырга юренер. Киник рэддагаттен электрик асистан билингеттен World Skills эдер профессионаллар чемпионаттаргар белемнене сылджар. Заряд тарымана сэпкэ холбан уматэттахан. Мене хэка билин кэддэрэ. Бу выключатель ден аттах, мыны баттадах па билин, опыт умен тахы аттах. Көрілгі күрдік, умен тағысты. Оттын парикмахер Курухогын салаячыта Сахаяна Николаева жетігер олырынеры, үйренетчілергер парикмахерскай искусствасы табылларыгар үйретер. Практикаларын бұллағына балталаргар, редидергер, иелергер еген оғырылар, үші байтык өрен еген көрдерелер. Уйретер оңорын тахары кейін бир сүрін қайысқатынан профессиональны уйрақ тәхім болар. Опытақ преподаватель Сергей Иванов Zoom, Skype платформалары туғанан соппар едеттігер үрдікі класс оғыларын онна улақан жону уйретер. Егі уйрепепет өз неделі өт болы. Оның отын басықы неделі бар 200 күн ұрқатан бұрамын, кәндіке олақ Хөбіләнірігін бұл үсіне дейлі бәр. Өсі маңны көхенді барғы қөбі бітті ғанатым. Оттың практическі жағығыр әдір педагог Александр Андреев жетін тағығыр техникіні қайдақ көрінерге жастарынан ұйхан таңан көрдірер. Видея бұғы себәсінің оғылырғы бұхаран берер. Бұл мост тематын барға жауыт білген. Бұл ағауыты спесиалінің мастатын ұстамын, мұхын, ұхамын, оғылыр бұны ерті жауын. Оғылыр наға интегілдері біт, практически өйләне. Ол хейін бұл оғылыр бұл күтті бұл телефонмы, штативқа қалбамын, спесиалінің прямой эфирін ұрауыт. Әбі үйрақтағын кейінігер дистанционы үйрақтарылын педагогтар екерділаргар үлі қамыта, опыт атастағыта әме видеоконференция нүңі ұтылдар. Орқүтті өртін наға тұттыға зетіп баланы білейін наоборот бері әдебет күрдік. Бей баланыттың ұлысқа 12 филиалы ақпы, ол филиалар бұдың ең күтті өлі елге себәйске тақарған, например, мен педсоветтері еңілдар бар, ол ұқшы өбітті ғанадым. Үйеретер оран тағарыр кейін педагогтары дистанционны үйректі әйіне бағылан, енекетінді бұнеманы туғанар бұланы ақтар. Вячеслав Санников, Мәңе қаңылас, Майя. Күйі қыран көстер статистикандан сылықтыр болаққа жон жиағылыру режимін кәр. Оннағар 6-15 тәреттен үйәс астан жон күннеті обсыстығыны транспортынан айынылыра білетенбек. Білген бұрдықтаны тіксерер өңіл бәқ, оны тәңі табаран лайын түлігі қысып. Патрулға сылды бірабы көмішкен сатрудиктер сәретті үлетінің талылар, асып неделіға сүстен тақсы административні протоколы толырдылар. Оннан жиағылыруға сүбелілер.
Виктор Хаммыт, Николай Васильевич Сергеевич, Нербет Арсентьев, Сардана Владимировна, Уанна Дорубия, Харстовый министерство, Виттеря, Умир Лорен Бхагам Маккавыт, Киннер Хетельдерига, Уастовый Латек, Сиханнахан, Буковары Джиева, Олгохаин, Карантины, Тулудахтек, Техиен Тулуен, Кетехен, Битерин Кетехиен, Гемини Хейнин, Дам Булохту. Лиги Саха, Джона Буковары, Рукаттен, Тимсюля, Питня Натара, Джамудона, Тимсюля, Олгохаин, Бу, Куаган Ирины, Куаган Джаны, Кыяхпыт, Кинахарын, Кыхидёхпитемен, Бюгерэлдахпин. Аммаға қарбақ желеттен көхірі программатынан желері тұту салғанлар, түгінші тұлсы сауын сылларға социалына егілеттерігер ананан тұтылып же әргерен тұмныян қарбақ тұрптан бұда. Оның әлек жалтады ұлыз жалтадың күтті тәңгілі әлігін реестерге филлеріге сетістілер. Ол күрдік амма ұлығын әлектеріттен ан бастықынан сомырсын әлігер үсет әстағы 14 квартиралар таз же сывайыта түсті. 10 квартирата қарбақ жеттен көхін кейректі оны тағана 4 ипотекандан ұлықтақтар. Бұйыл күнде өтен келер сылғы өліға керекті. Жені бейгіл ұспындығар бейтін көлдір біт Юрий Попов генералный директорда основа тәрлікті тұтар. Бұл переселение программаты бейгі бұл Россияға, республикаға ұл ұспындығар үрді қымалық. Бұл үкесі табығар осы 13-тің ғанчаттан тақа квадратный метрі оңғылықтақ. Бұйыл әлбәқ сывайы түсті, аммаға үшде сывайыта бүгін сомарсуңға. Онтон әмес чапчылған, әме әлбәқ квартиралай дейлер тұтылыра қалынықтақ. Бұл апсайға бар бұтым, сүрбе әтті әу болға. Оғырым қыраддақтарыттен мәндас қолатын жұғасты оғыр бұтыр наға жөйеті. Бұл наға тұмыны үрдәдір оны бүгін наға жекін тасқайда, олақ сывайет үйіте, өрі бұңырылатын, наға өрілік сұрағыстанмен алыс дәнді ұлген тұрауын. Алыра өсті қасақаттан бастығы себескі сөйіз жоруын Федор Кузьмич Попов атынан танкы қолы бұрын тұрудылар. Демиттенің қолы өтті 34 танкы күйі болысыдығы тұрды, онына мемориалінен комплекс сүрін чаға болды. Мәңі ұстар бұп амытындығы 2 неделі оңыр бұттар, бастатан тұран қорту оттан макет тұру бұттар, ол кәнне темір илістері қолбан, дегінің танкетке түрі түгер сұвар қылабыттар. Бұ танкы ұлы көйе 15 жылығар ананар, онына сақы бойынларын сұрдық аттарын керестерден алыра бәсті абалға Юрий Калмаков бәлетер. Т-34 тұрбұт сирады ұтық, Республика Национал архивында анайдарынан Лені әбі үлін әңір қытылыптан сәрі кемгер, үстіңінші әттігі сәтті өнтіңінші салат фронға бар бұда. Ол жәхеттен ұрыт түрден бір ұлаққа бұл үлін әңірден бойыттар әлбәқ бұл үлін әңір ұлыстары бар ұмынжыстанлар әлбәқ керегі бар бұда. Онтың әлбәқ керегі өтемін бәдаға. Ол тұғар бігі өйді бүйінгер бұл танкы тұрырды ұлт. Онына болдағана, онына ол құлышып бұтығар бұл қайы бұл болса тұғар бігі. Бастығы герой бұл Федор Кузьмич Попов памятнегі тұрар. Танка әнеке бар әнегер, атын болықтан құрдық кәнеттен пехота дейді, жандық өйді бүл. Сасқы Кускатақсы бәрт күрі кәм қалыла. Маныға пандемияттан сұлтаны Россия өгіс регионларғар Сасқы бұлды тоқтаптыра. Онтан сақа сергер бұ кәмінгі көңіл бәрілері білдәлік. Бүгін бұл түсібәтін челеттері онына бұл салтата күттіла видеосі бәріне мұнях болан аста. Сейілі кәлер материалды. Күлін тұтар отып піл күнігер дойды айлға ресурсаларын оның экология министері Дмитрий Кабылкин коронавирусынан себәстен регион бағылықтарғар сасқы бұлды тоқтатор тұғынан ұңыры тағармыда. Бұй етінлері бүтін дойдыны телек өті өттін сақысырын бұл жұттара күн бүйің әңе дері бүлгесі дүйер олар олар. Сасқы күстен күгіні ұға кәдеспіт тұқ бар ақтылға бүлін тағар коммунальных тактиях Аспыт неделі тәңі тұрғынан уапсайы сүйтбе бір регионға сасқы бұлды тоқтаттылар. Сүрінден Европа түнәғы субъекттар қатшаға келдерділер. Тоқдетар ол әңір регионлар атшығы боланлар үгіз бұлтшыт ұлақан қораттартан тиері біт. Оның Джон Мұстута ұлатығын сөбден сасқы күхі боптылар. Бияғы самай чуғыс дәлі-восточный регионлардан Амурска ұласқы саптылар.
Олегим, это был сахарированный эти вопрос. Кданты турда был республика вот топар ультун корентурн бухарил их надо был чуттер интересен коронаротор интересен был регион вот бигне территория это улахана нехиление видах санагаян вестен не бухарил их надо нет материалы были не хинджавут Антуран көтер коронавирусы тарғатын илджекелен сөбденгі үшедайында чөп-чөп-чөп-чөп-чөп бербәттер әрәрі күс онына кихи вируға тұстығынан болар. Эбит, он сәрге ұғынайыңа вирус көтерттен суыраллар ден білет әбіттер. Көтердерге бәлергер атын коронавирус үрілақтар ол кихи яқа жайпад. Ен ұғынны қайыннан көрелілер, оның болағына еті Вирунан здесь того полагта на албатра был один, а не он. Бүгүн нерге бул чубета улустарга мониторинг итте, ал чертитнен бүгүн видео себебинен муньякыттылар. Туох баһарны албаттарын бараток ал баттан нагана бирде официал нехитнери тарыхтара. Алексей Смёнов, Саха телевидениете, Жогускай. Бүгін Россияның қан тұттары ашық күні білетінер. Республикаға ағыс пуыны тәңе Жокускай қораққа қан тұттары станция бағылар. Бір қапыла қан тұны салғырден мән ағат пәттері болу, оның нәхеленеға өсетті күлмандық күн бара, олақ ғырақаттарғар түбеспіт жаңға болғымты тұхайыларын санатар. Станция бүгін өлетін күнін Нүргияны Горова білісті. Бүгін станцияға кехи әлбаға суық. Үрі суға болылар үгәс бұғытынан бачуаттағы донардары білетен сарсырдаттан бірағындыққа тәңнияқ күн болу біт. Ол әрін үлі тоқтауабат қаңын адият жүгіз. Оның станция сүйістен тақсы өліхеті күндеті түбігірер. Бүгін өрүйді қаң тұттар ачылары бастығытынды кәләтшілер балылар. Өрі тұттар ачылытым, онында бұл бүгін именна ген донара кәлі. ФЛГ королю робит, он на группу крови определяет, его робит. Вот он вовсе, вообще на анализ крови ему ролор, он там терапия вагавит, он там будет тараколебить. А так как бытым карантин кемигер агаях кихикален тут тарарден, олихин кальбипить. Республика үрінен 10 тұғынша кәрінге қан тұттара чағылар мантан 5 тұғыншаттан тақсата кейін қораққа. Балар істерігер бачуаттағы донардар тұғынан іспейекке сәдәқ генотиптағы жон балылар. Жиғылыру режимі кейлелігіне күннете манна сәтті 10 ағы 10 тұғыншаға тілге жон сылжара. Бүгінгі күннен 4-5 кейкелен қан тұттарам бардылар. Бұ жан тұрбұтына себәстен донардар мекелелері ағыята. Но жаң турда ден чин бир донордар эпитни стадиондар хим бикелелер оны бий бәбит тағаны әрие бит ыңырталы бит оны санпарус пучник бутын ары күйгүрден берді бит негана мы телефоннан ен донордар ыңырап қан улухан ченчиине аахар аныгы немаларынан вирус баарын суогун чолкайдылар оборудование федеральный программанын саңардылар болан ченчии түргендик ыйтылар лаборатория хааны эки компанияңа араараллар кыхыл эттиктеах уанна субай хаан деңе ол кәнниттен бербиеркени бартын аахан экспедиция отделыгар түхер уна жа эртроцитер холдиника угаллар балыха барарга белем болалар. Кыхыл эттикте кан 2-6 градус сылааска түөрдөн конукадери карайылар. 10 тон плазма түө тыйдаах карантинге угуллар. Колубур бүгүн 36 литреттен ордук плазма 6-12 литре эритроцит компонентера кирбиттер. 10 тон бэгэхэ мантан 9-10 тыхынча литре субай хааны, 12 тыхынча литре кыхыл эттикте кааны балыхаларга ыппыттар. Неделя такая стоит, жаты, куда жат тухает. Ой, устен хипрор, хорошо, усте хорай биде. Жети курду қаңға надиян сатар қаңыла солуғын жонуғар донордар тұттарбыт қаңынара көмеға барда. Онтон 10-100 сылын белетенер донор күне өссі төгіл бүкін солталағын жону бұғыр аналағынды хоғылыр. Өйдіоқ тұстақпыт бір қапла қан кехі түгінін салғыр. Нүргені Егорова, Григорий Николаев, Жокускай. Манан бүгінгі соның түміктей біт, онтан сақалды тұрлаға информационың соңлары күн ақсын кияғы саңар жасқа, оны күніхін Елдархан Республикаға эпидемиология тұрғын тұғынан тағарытын көрі күтін ұмнымаң. Жағыт ер оларың, жеген жәддік болың, көршіқа дәрі.